IFM News. Traffic. Idol Dennis, go ahead. Laksid nga umpay ti IRR kada ito'y rumrumar nga damag nga ada iti requirement iti tricycle at ikabil ti harang iti likod para iti syurda dagiti agbakride adon dagiti agpaparamid kariti pagparamid ng sidecar iti Lawang City. Yung adumet dagiti saan mo manamong Idol Bernard gapunta makaterdi iti buya inumilit iti pagpusipusan iti agmaneho nga driver iti tricycle. Iti agdamakit ang apuran iti panagparami digda dumaga po iti amakta mga tamat iti agpabakride nga awan iti harang iti likod na kasya pagsaritaan iti sungganyang panunsod. Malagit nga sakpay-pay iti campaign period nakamat iti may palugusan iti panag-backride iti tricycle ngem saan nga naipatungpal aging gangawan iti na-aprobrang ordinansa nga po iti seguridad nga maipakat kadagitay ag-backride nga pasahero. Iti agdama kita sigon kadagitay daduma kita nakalala at tilangana kasla sabsabalin itong nga probinsya iti Lawang City no adala ti landok nga harang iti likod na mapagkaptan ng tag-backride nga agluwan iti tricycle. Suggestion nga dumang tricyclean di umanang maaplikaran ket dagitay agpa-backride tabi kas ati iti pagkaptunda ket sa pagpa-backride awang kumantikas di nga marami di magpabangka na ito paumpay iti assurance no anak adi talaga no may patungpalen iti panag-backride no saan pa yung adon Idol Bernard iti paparami iti landok nga adi tinukutan iti driver iti tricycle para pelang kalatoy harang iti kamakalikot at tumanikiligan iti panakatnag gulo pa nakadisgrasya dagiti tricyclean yung kunamit dili duman nung orot adan datay disgrasya digad sa anton nga makapagtatwak sa makapagmakarwar iti agbackride digad nakaparon tumanen iti mapasamak sa dakwada. Dagiti argumento dagiti siyang umanamong dagiti may patungpal nga harang iti tricycle iti siyudad ti Lawaga. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.